Yan na, hi. Tingin naman dyan. Konting kindat lang eh. Kindat lang yan. Hi, dyan na ka lang mag-online, be. Wait lang, tingnan ko yung connection. Wait lang. Ay, Venus. Ako talaga pinagdulok. Sorry naman. Kailangan pa pala i-connect na kalimutan. Tawag ni Dayan, oh, may bank yan. Huwag kayong gaganyan bagong gupit yan. Oh. Yay! Ayan, susuklay niya daw. Bayan o. Totoo na talaga ito, Ben. Totoo na yan. Naka-red lipstick pa yan. Oh, kita mo. Oh. Red pa damit yan with white.